Kok kwbangma no tongo. NLFT puila chengphuruni simi tabuksak jora. Kwcharma jora kwrwi khe tabuk paithak jorao. Hai phano NLFT ni swkang bo haino TNV phubo, TNV ni puila simi paithak jora. Aboni bwskango ATPLO, All Tripura, ATPLO, All Tripura People's Liberation Organization, aroni simi cheng phaimani. Tabuk jora bwswk bisi wngkha, ang opai maliya. Hai phano puila simi paithak jora ani imang tongmani chini hani chini dopharokno mungsaswk buini yakni yakarna. Hai phano tamni chini system hamya, chini samung khlaima nio kesa chaya chaya tongma. Boni bagwi chini waisa ya waini ya kwbangma jorano chwng silai yakarwi ma. Hwnkhe tabuk bo haino chwng kha thwinani kok ya chwng silai yakarwi rwkha, ahai phano chwng je swmai tongmani, ta chwngno sai thangjak, chwng bullet warwi swmai tongjak. Chwng silai yakar phano phiya chini swmaino yakar ya khai tong khaino chwng chini borokno kenoni yakni yakarwi mano. Abo ani imang hai se. Abo ani uansukmani tei bebak borokni bo. Tamni hwnba chini somajo to chini society, chini society se kwrwi kha. Chwng borok bwsai chwng choba khainai. Chwng borok bwsai tamo khainai. Chini society se kwrwi kha hai se. Chini society ni okra kwrwi, chwng obo okra hinwi mani lemani kwrwi, chwng bono respect rwma kwrwi. Hwnkhe chwng borok bwsai chwng choba khainai. Boni bagwino political o naidi, election phaikhe paijak thango. Swi kwrwng hwndi, kokthaino phalwi bini kokthai twi phio. Tasing mwsaphuru no rwchapmung khna khna, aro thai bwswk buini kok doljak to tongo, no nairwk yana. Aroni je kanmani chumbani bwswk chain swngjak, abo norok no nurok saimanya. Kok kwrwng rok borok bahai no phaljak. Phainai generation rok sai se maliya. Kami ma tamo saimanya tongo kwbangma. Rwchapmung tamno hwn abo saimanya kwbangma tongo. Rwchapmung rwchapmanai rok bo hwnwi gan gan. Society o tongnai rok, swinai kwrwng rok bo haino, rwchapmung kwrwng rok bo haino, bebak no buini bai duljak hai se. Chini tongo ahai bono chwng use khaiya hai se. Hwnkhe abo bebak chwng phaljak mang se. Chini bwrwi rok hwndwi buini bwsa bai paijak mang se. Hwnkhe chwng bo aro twi paijak sinai. Chwng je swmai tangjak rok, ki bui bai paijagwi chwng pai thang sinai. Hwnkhe o thwi thangnai rok, nwng swmai tangmani rok bo tamo wngnai? Bo chwngno yakarnai? Chini swmaino chwngno chanai. Boni bagwi takhukrok, nini tangmani nwng swmai tei o thwi yorwi nai chini hao kwlang thangnai rokni, bongni bagwi, bongni nono bwkha tongnai se. Chini sai thangnai, chini dopha jephru bejoao kwlaiyanw, aphuru chwng bwchai phaina kwlainai. Tai kaisa kok hwnkhe chwng tamoni thwngjak bui bai. Chwng tamoni paijak, tamoni thwngjak, chwng thansa kwrwini bagwi. Nwng thansa bahai khe wngnai? Nini identity tamo? Chini identity tabuk baksa tiklaikha Tiprasa hinwi nai. O Tiprasa hai Tripura o je tongnai Tripura ni bwsa bo se Tiprasa. Aro Rangkhol, Molsom, Kaipeng, wanjwi agini je kwcham, tei oro je tongnai rok, borokno khobwi Tiprasa hwnwi. Tangwi Tiprasa hwnkhe bongni abo kwbangma okobo tongo hai se. Phiya je Kokborok sanai, Kokbru sanai, Kokborok sanai, Jamatia kok sanai, Tripura kok sanai, borok khe chini, obo khe juda juda borok chwng. Obono se chwng chini identity se karwi ya khe chwng tamo choba khainai ba. 184 Bubagrani bwsarok chwng chini identity kwrwi kho tabuk phano. Boni bagwino nwng thwngjago wahai se. Boni bagwino chini silai yak kepleo. Chwngno kwlai khe nugo. Aboni chini bwrwi bwsarok rape khaijago. Chwng thokaijago. Chini ha sekjago. O chwng thansa kwrwini bagwi. O thansa wngna thangnaino nini identity nangnai hai se. O identity tamo? Zo people hwnwi khe khnakha, Kuki people, Kuki rok je tabuk kok bai tongmani, o hayungno borok kwlwi rijano. Nwng ang simi se ang Debbarma, ang Jamatia, ni ang simi hinwi nai nwng bwswk borok bang, Debbarma bwswk bang. 2 lakh nani. Nwng simi bai nwng tamo khainai ba? Nwng 2 lakh bai nwng tamo khainai? Nwng Jamatia 1 lakh bai tamo khainai nwng? Ang simi hinwi tongo. Nwng nini dophano sinina nangnai hai se. Abo se swkang thansa wngna nangnai. Nini ukulok borok tongna nangnai, nwng 10 million ni borok ni borok nwng. Bui aphuru khe thok se nwng nai nono. Nwng Tripura simiya nini borok. Abtwi hwnkhe se bui nono phirinai. Ar jodi na abtwi hinya oi, ang juda, bo juda, hinwi jodi nwng thangkhai, chwng thwijak mang thangnai hai se. Chwng komorwi thangnai. Kuki, Chin, Paite, Mizo, aborok all world o tamo jotono thansa wngnani. Kok kisa kisa se kwthao bongni. Chwngno size Reang mwsamung hwnkhe chwng mwsai mano. Jamatia rwchapmung hwnkhe chwng baharwi mano. Jotono se chwng silai tongo. To phano se chwng kwthalai manya. To phano se identity proof hwnkhai no. Bwswk bar se meeting wnglaikha, misil wnglaikha, phiya khai manya. Abo sabo mannai. Chwng khaiya khe tei kebo manya bo. Chwng khaina nangnai bono. Boni bagwi o dophano tisa tini chini contribution tongna nangnai hai se. Chwng kwrak khai swmai tangjakna nangnai. Chwng thansa khai se chwng bui bai yak, tamoni yak tongjaknai ar nwng bebak samung se. Nini identity kwrwi o nwng khaimaya. Nini identity nwng swkang o tongna nangnai. Thansa wngna nangnai. Nwng 10 million people nwng ni bongso hai se. Abtwi khainai nwng kha torna nangnai. Ahai hwnkhe khe chwng success khainai. Ahai hwnkhe chwng komorwi thangnai. Chwng tabuk tamo 250 koti, 250 koti rang chwng tamo samungo thepanai. Obono twibo borok chwngno walai rwna naiya hai se. O rangno segri. Chwngno joto oro chwngno borok thwngnaiya hai se. Chwng jotono no hamjagwino accord khaimani. Chwng khoroksa phano nokliya bwle. Bo hai bo irai hinwi nai. Jotono no thansa-o phaidi hinwi nai, thansa-o tubui nai chwng. Aswk jora twi phano chwng mankha hai se. Phiya obono implement khai tini, obono chwng rwlai tini, o rang, o ri, chini dophani hamarini bagwi, ayakhe bo chini dophano tisa tini no obo samungo nangthung, a kok chwng ma narwknai hai se. O rang chini dophani bagwino, dopha chuksa tini, dophano identity rwthini, dophani borokno chuksa rwna hwnwi o rangno use khai, kaham khe use khai. Chwng oro khoroksa khoroksano bagwi chini je samung tangnai rokno chwng ma rwnaino, bono bade bo chini dophani bagwi bo chwng rang obono ma swbainai. Aya khe chini dopha kuchugo kaimani. Suto chalai nunglai simi tini mankha tini tamo hwnwi bono chwng musukni hinwi rwkha, nok tangwi rwkha, tamo tamo rwkha. Abo to rwnaino, aboni bisingo bo chikon chikon project production business a bisingo hapya khe chwng kuchugo kaimaya, rang thongo chwng ragwi maya. Chini dophani joto se kebel rang thongni bagwino rang thong economic chwng kwrak wngya hwnkhe kun dopha phano tiki maya hai se. Buini aro seleng no seleng mangnai. Bui bai no ma paijaknai se. Boni bagwino chini borokni economic thong jodi kwrak hwnkhe, kwrak khai tisana hwnkhe, chwng obono use khai mano hai. Chwng obo sudu nalai chanani hai ya, bono samungo phnangnani hai se. Chini borokni rang thong no kuchugo tisanani bagwi nai. Chwng kwbangma swrwngjak tongo hai se. Tabuk swkangni se teibo business rogo khe khe khela kakha. Phiya chwng chuba kha hwnkhe chwng chini borokni rang thong teibo kuchugo karwi mano. Hwnkhe chwng thansa ma tongnai takhukrok, tei chini dophano thansa ma tubunai. Ahai hwnkhe se chwng oro thangwi tongmani chini hao. Chwng kwbangma tubukha, chwng kwbangma tubukha, o 35 years ni swkang phano 2018 simi, APPL ni simi chengwi phaikha, hwnkhe chwng kwbangma mankha taibo. Chini area chwng kwbangma mankha. Chini borokno chwng o level o tongkha hai se. Chwng ahaino naikha hwnkhe nukya. Buibo ahaino sa, bui ahaino sa dogano sanai, "Ai, borok tamo mankha," hinwi nai. Hudda, buino jur khai, ahai khai, ahai twlangkha, ahai o kokha, ahai kokha, ahai bwtharkha, ahai jelo ma hapkha. Chwng kwbangma manjak. Nwng oro je tini ang bwsai kok sai tongmani, nwng phai manmani, nini area o nwng kaham khe ma tongmani, o je balance, abo chwng tongwi sini. Chwng kwrwi hinkhai, o map, o map tongla khamo, o area, o area tongla khamo. Boni bagwi chwng khaya khe tai khainai kwrwi, chwng thansa wngya khe tai thansa wngnai kwrwi. Hambai jotono no.